Mayine hasaambummo malla ma'linummoha albira heeshshonke biifinso dinummo. Mayine hasaambummo malla. Ooso hakkoye udiinne gatino ka'a maazura loonse abbe. Ama hadhe wona udiinne dodde hadhe abbi. Su'ma'ya Kebbede Deebbo yinannie. Hee'reemmohu Malga woradi Koraqqu olli giddooti. Loosidhe galtino daganni arso addereeti yinannie. Kabbe keere galitto? Keereholla. Salaamete. Daa bushu gibrinnichu daayyo. Daamu ee keere Daa bushu. loossanootto? Keereho, Salaamete. loosanno soodonni fule Ayya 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 ayya. Su'ma'ya Yiggazu Axilaw yinae Sidaami zoone Malga woradira Koraqqu olliira gidu latishshi baale. Kalaa Kebbede techora qaxaronke kowiicho wixa winxeemmo yiteetina hakkoye wixa ikkannore baalare qixxeessirootto? Kebbe keere galtini? Keereholla. Daa bushu saanti. Daa bushu. Ane ikkisaanchi. Bushu loosaasinchi keere galtini? Keere la galloommo. Atella ki'ne hasire dawammanni. Salaametella. Eshi qaxaro noonkena techo kayinni Kalaa Kebbede kowiicho alba winxoonnihu shaanu noona hakkoye madawetenni maasu azaaworrayi woluno kayi wixu wixiraahu noona hakkoye wixa winxeemmo pirogiraame noonke teyo balaxxeyotina ateha wolu barrira assinummoro techo ninke ledo sittoro mayi qarri no? Ishi anino roso lasiroommo daafiraati techo ki'ne ledo sate ishi baayye galaltanya ikki. Maayyena Kalaa Kebbede wona baalu uduunnu qixxaaweyo yoottona techo isirano arso adderichihono anerano konne loonsanni gara rosiisate fiqaadanya ikkootto? Saantimo calla agurina qawalete noo manni meyatino ikko labbaahuno woxxaate baalunku daye kaentinni konne roso adhe kaentinni heeshshonsa loosire woyyaawoommero anino hasireemmote rosiisateno fiqaadanyaho ani. Maayye loonsanni gara rosiiseemmo'nena hanni quphi assedha. Kuneeti saaffeno qixxeessoommo, tenne qixxeessi hiittoe udiinne foorkano qixxeessoommo, meetireno qixxeessoommo, sibaagono qixxeessoommo, chikalano qixxeessoommo, kala saantimono lao konne assineemmo garana maadabarano qixxeessoommo. Kuni yuuriyaho, kuni daappete. Ninke kayinni ani kayi xaqqa'manni keeshshoommohu kunni albaanni komposte xaqqa'manniiti keeshshoommohu. Ki'ne kayinni maadabara lamenka ximirte agarro garinni wodheetinoonni daafira maadabara yuuriyano daappeno qixxeessoommo. Komposte kuneeti. Hakkiichinni qaxxale wixano qixxeessiroommo shaanu sircho. Shaanu sirchi kuni woyyaawinoho kowiicho xa tenne akkawaawera lowontanni dooraminoho. Itaali yinayisi. Kuni shaani dancha gede xaaxaa shaanaati. Dancha gede xaaxanno. Dhodhoheno diba hawadu bati'ranno wote dancha gede xaaxanno. Kunninni sirchono doore kaentinni abbire qixxeessiroommo. Konne lawannoho wixe kaummo ikkiro kune guzugaazu aana gosogoseemmotano qixxeessoommo. Udiinnu qixxaawi yoottohu konne lawannoho kuneeti. Xa uduunne koye abbittona baalankare leellishittoena baatto hiitto assine madawe loonsanni? Danchahona xa'mootto garira balanxe ataakiltete chigginye loosirate hasi'niha ikkiro balanxe baatto doorrayi. Baatto doorrayiti hiittoote yiittoro soodonni hawarro geeshsha arrishsho afidhawo darga ikka hasiisaase. Madawe loonsayi wote balanxe soodonni hawarro geeshsha arrishsho afidhawo darga ikka hasiisaase. Hattee doodhinummo gedensaanni giddose haqqicho noota ikka hasiisaase. Haqqa hasiisawo giddo naxa baatto ikka hasiisawo. Hattee doodhinummo gedensaanni galagalle wossanneemmoti maati lawi'ne ani mageeshshi huraati kaaseemmohu yaattohunni baattokkiti wossantaati me''e madawe loosi'rattoro mageeshshi madawe loosi'rattoro baattokki hala'linyi wossananno madawe hiitto assine loonsanniro hanni leellisheemmo yina maasa ha'neemmona. Hakko amadi tenne hakko lagare hakkoye laitini tini mitte meetireetinna lemoo saanteeti abisi kaala xa mitte meetirenna lemoo saanteeti hala'linyisi hari haadhe tenne. Chigarano anga amadde. Meetireno hiitenne adhite hari. Meetireno hakko adhite hari. Chikalaw lalawa. Ontete qasi hakko chikala qasi. Hala'linyese 1 meetirenna 5 saante ikkitu, hojjase qolte 9 ikkitino yaate. Tini madawe iimira kaffita 15 saanteeti. 15 saante kaffitase assinoonnihu mayiraati lawihe? Koye xa alichaame baattora wayi gara hamelo gadho hamelo gadho ikkiro chiginye mudha didandiita. Kuyi daafira 15 saante iimira kaffi assatto. Hakki gedensaanni madawe e'e dikadatto. E'e dikadatto. Kara didandaatto. Kawaanni kunneniiti taashshi'rattohu togoonni. Kompoosite hatte abbanni madawe hatto assite qixxeessite kaitto gedensaanni kompoosite konne xeena ganate cancanne hakkira wonshine agurranni. Kompoosite worrummo gara laitto, madabare qixxeessinummo gara laitto, xa gataa noonkehu wixa winxammora masmara darreemmo. Masmara darreemmo wote koye haqqicho kuni 10 saanteeti. 10 saanteeti wore hakku ateha hinkoto seekkite la''atto masmara fushshine hee'noonni. Kolla madaatto hakkolla erohe. Ate xa kune kompoose xaqqa'mittona anera kompoose dinoena anera nooe madaabbarano ani hiitto asse xaqqa'me mayinni xaqqa'ma dandeemmo? Ani kompoose xaqqa'moommo. Ani kompoose xaqqa'moommona atera kompoose hoogguhe wote madaabara xaqqa'ma dandaatto. Madaabara kayi xaqqa'matto wote yuuriya lemiina 9 kiiratto. Lemiina 9 qorke kiiratto yaate. Xa daappe adhatto, daappeno lemiina 9 qorkeeti kiiratto. Shaaladunni batisitto ikkinni sammiite madaabara ko garinni xaqqa'matto. Konni garinni xaqqa'matto dibatisatto. Batiriro giiranno, danchaho, ajirino didanchaho. Maxanetenni hatto assite madaabara xaqqa'matto. Madaabara xaqqa'mitto gedensaanni techonni qolte koa adda wixa didandaatto. Guma techonni tuga didandaatto. Techo ga'a hosse ombarra tugatto. Mayira assatto hatto? Shaanu muri giirame ba'ao. Yuuriyaho asiide noosi. Asiide hatti giirte huntao. Mura murikkinni giirte huntao. Hakkiyo daafira techonna ga'a wixa didandaatto. Ombarraati shaanu guma atto kawiicho. Koye madaabara dibbeeti aguratto. Dibbe aguratto, dibbe aguratto wote sai saante qea giddora shiimari raa noosi. Dibbeeti xaqqa'matto. Xaanni aana wixa didandaatto. Giirame ba'ao daafira. Xa kune madaabbara worrayi raga kulittoena wixa winxayi raga kulattoe xa tenne madawera mageeshshi ikkanno? Zare qixxeessoommoti tenne labbaho tenneeti. Tenne zare qixxeessiritto gedensaanni ashshagante no. Tenne zare lai wixatto wote masmarunni gumu gumuwiichinni kunni qubbichikkinni hala'linyinniiti. Gumu gumuwiichinni qubbichikki kunninniiti hala'litanto wole likkattori nookki daafira Xa assa konne assinummona wixa koye rosiisittoena xa wixitto wixira bushsha galagallee qollanninso hiitto assinanni? Bushsha qollayi qollanni wote bushsha lowoha diqollayi, shiima shiima qollayi, shiima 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 hatto assine galawa dibbe agurto gedensaanni ama kune waa koye abbi. Lae waa hakkisatto togo assite waa kayi hakkisattohu hawarrono soodooti. Hawarrono soodo barrunni hawarrono soodo barru lamegge hakkisattohu mayiraati lawihe? Arrishsho noo yannaraati. Xeenu shiimare xeenu raayannokki wote xeena ganannokki yannara hawarrono soodo barrunni hakkisatto barra dihakkinsa hawarrono soodooti hakkinsanni. Xa assootikki dancha garaati, rosichuno faayya garaatina. Xa wixa winxummo kowiicho rosiisittoena wixa konne xa kowiicholla agurranninso wolewa massine kaansanni? Kawiicho dilaalawo, kawiichinni kayinse wolewaati massine kaansanni. Wolewa kaansannihu winxisinkunni 12 barrinni iske 35 barri geeshsha keeshshi gedensaanni na darchisi 3-4 darcho ikkanno woyte wolewa massineeti kaansanni. Kai wixoommo iille noohunona leellisheemmohena. Buqqinseemmo wote xeenunniti ikka hasiisanno. Qoleno kayinni bushshunkunni kayinseemmo. Togo assine bushshunkunni kayinseemmo. Bushshu gigile aani baiha ikkiro mulenni moole ba''anno. Buqqinseemmotino xeenu yanna ikka hasiisanno. Buqqinseemmo woteno rumushuno taawakki gede, qoleno xeenu bushshu aanisinni gigilannokki gede hatto. Kaansayi gara rosiiseemmohena leellisheemmohe kaansayi gara. Ishsho. Kaansanni wote mitticho shaancho kaasattose wote bushu seekke amadinoha ikka hasiisaasi, lollongitawokki gede. Hakkiichinni qolte shaancho shaanchotewiichinni mitte shaancho mitte shaanchowiichinni masimarese kawii fafisatto wote shoyilloo saante ikkitawo, kawi kawi geeshsha shoyilloo saanteeti yaate. Bushu seekke amaxxeyo gede towaatattose. Xa qolte shaancho qolte saanchotewiichinni wonahu masimaru masimaruwiichinni shoyilloo ikkiro shaancho qolte saanchotewiichinni masimarese giddo heedhe mee ikka hasiissaa? Sajjoo saante ikka hasiissaase. Sajjoo saante ikka hasiissaase. Sajjoo saante ikka hasiissaase. Togo shoyellaate kawi geeshsha kawiichinni kawi geeshsha sajjoo saanteeti yaate. Sajjoo saanteeti. Meetire hoogittoro sajjoo saante meetirete likkite ka'eentinni wolurichi naqu gedeerichinni xaqqa'ma dandaatto. Konne la'attoraatillana kai gati'yara la'attona kaasoommo nooha leellisheemmohena kai. Amma konne lai lai albani kaasoommoho togo assineeti kaansayihu kunni garinniiti lai. Lowontanni iggaso hasi'raa daye koye lowo timirte adhummo, woyya gedeeti, baxaame dassi yiinoe, dancha gede assite danchu timirte uuteennae loosire assite leellishootto mirte afe kae anino ga'a loosire hatto xaxaqaame ikke woyyaawammora tenne assirootto mirtenna loosiisootto egennora galaxxeemmohe lowontanni. Anino galateemmohe lowontanni. Ani konnericho lowo geeshsha taarike ikkiyoreeti laoommohu. Techo kowiichira Koraqu qawalera agurina Malga woradirano hakkiino sae zooneteno ikka loosooti kowiicho loosoottohu. Konne lawishsha datewa calla uurrisatena wole arso addererano umisira sayinse rosiisate kaffitanya coye ikkiyorichooti kowiicho laoommohu. Ani ndoome baalemuyahona baalemuya ikke hee'renninni kuni laoommorichi anera dinqe ikkinoe. Mayira kageeshshi maasa tenne tekinoloje xaqqa'mite ka'eenti loosakki anera lowo lowo taarike ikkinoena assootto loosira galateemmohe lowo geeshsha. Na konni ka'ano togoota arso addere daggaa wote abbire kaa'leemmo kaa'looshshe irdaata assattoe gede xa'miranni techo abbe kae wosina konne gaabbazire konnericho laoommo daafo woyya geeshsha galateemmohe. Anino galateemmohe dhagge maasi'yara guwanyite assoottotera lowontanni galateemmohe, badantooti exaano. Eshi kalaa Saantimo xeisiti koye ka'eona atinna ani wonanke pirogiraamera ha'neemmo. Ikkiro techo kalaa Kebbede Deebbohu gateeti la'noommohuna kalaa Kebbede Deebbohu lowo egennooti koye maasisiima egensiisiyonkehu. Majammara xiqil goommane wixa madawete massine loonsayireeti lainohu. Hakkuyi maati majammara kalaqe uyinonkehu timirte maati maricho hasiisaaro hiittoo baattora winxayiro majammara hattee madawera marichi hasiisaaro majammara hatteenni hundiiti kaeyohu. La'ininte gede baattote maraxano baatto dancha ikkiteota lame baatto wuxeete uyitaataati doorinohu. Hakkiinni qaxxale hakkuyira loonsanniha uduunne qixxeessire wona la'ininte gede hakku uduunnu maati zirzirete loonsayiha wona la'nummo gedeeti. መደቤ mitte መደቤ mitte hektaarera ikkaataata መጀመሪያ መደቤቴቲ ከፋፈሌሁ mitte hektaare wona la'ininte gede 2 xaasa ወይም 900 ግራሜ wixaati hasiissaahu hattee madabe loonsayihu teetto hasineeti loonsayihu mitte ontete ikkiteyota 1 meetire lemmootenni godowase hojja kayinni 9 meetire ikkiteyo madabeeti qixxeessiyohu hatteera 10 saantimeetirera masmara fushshinanni wixa qaxxita hakkiichooti winxoonnihu hattee winxihu gedenaani sammi asse kaenti daguriyona la'ininte gede guzgwaze no guzgwaze hattee gozoggoziyo guzgwaze seekkine gozoggonziyu ka'aanni waa hayikkisiyo maaxacu noosi maaxacunni waa hayikkise kaentinni woriyo hakku mayira hasiisaaro wona la'nummonte gede guzgwaze gozoggonzayihu አንደኛ ዊጣንኬ ወይ ዋይ ጤና ገኒ ነው lowo ጤና ገኒ ikkiro xeenu adhe harawo ሁለተኛ ደግሞ wolu woluri cea lawiyorichi iiminni kayisa hakkoye seekke dibe kaeeti uminni jammare loosinte gede la'iniha ikkiro madawe fushshi wote wixe kaentinni diariyo maasiyo madawaraati woriyo madawara wore kaenti bushsha dibihu gedensaanni layinkinna sayikki barra winxayitaati hattee madawenni ronsoommohu 1 hektaarenni 95 kumenna 363 chigginyeeti fultannohu hakkiicho 1 hektaarera 105 madawe noonke 105 madawenni ka'aati hatti mitte madawenni kayinni mitte madawe iima wona kulummo madawe qixxeessinoyetera 900 chigginyichooti leeltahu hattee mamooteeti iillitaahu yinoya la'niha ikkiro winxihunni 29 39 barra ikkiro አንደኛ ላይንኪታ kayinni darcho 5uni 9 geeshsha iillitawo wote sayikkita 10tenni እስከ 15 ሴንቲሜትር hojja iillitawo wote hakkawocheeti kaashsha iillinshahu wona Kebbede leellishinke gede madawete iilliteyo chigginye maasaho haa'ne kayinni sayinseemmo yannara hiissine kaansanni hiitto assineeti raa yinanni yine la'nummoha ikkiro maasaho wona qixxeessinoommo hakkii madawete haa'noommo chigginye qaxxita maasaho haa'ne ha'neemmo maasaho ha'nummo gedensaanni darga wona shuqunne biddi assinoommohura mitte shaanchonni mitte shaancho geeshsha nooha 30 seentimeetire assineemmo mitte boyenni mitte boye geeshsha 2 shaani mereero nooha 50 seentimeetire assineeti kaanseemmo. Madawara worranni gari kaansanni wote kaansayi sa'aatera 1 hektaarera hasiisaahu 100 kiilo yuuriyaho 90 kiilo daappete hakkoye daappe 90 kiilo yuuriya 90 kiilo kaansayi sa'aatera gonnete 10 seentimeetire fafinse ka'neentinni atikilte kissukkinni worrayi 90 kiilo gatteyota dammo 39 barri ka'a worranni hakkeeshsha baala assinummoro iillitaanke wote marichooti qixxeessira hasiissaho hakkii shuqunne ka'neentinni ishinu amadaasikki gede assineeti seekkineemmo እና wona la'nummonte gede techo hoshshanke tenne labbanno daggine ka'ineentinni macciishshitinoe daafira galateemmo.